Kembali di Sapa Indonesia Pagi dan kami kembali menghadirkan segmen Sehat di Tengah Pandemi. Anda bisa mengirimkan pertanyaan melalui direct message di Instagram kami di @sapaindonesia_kompas.tv atau melalui telepon nanti di bagian kedua dari Sehat di Tengah Pandemi. Nomor teleponnya bisa Anda catat 021 5366 0500. Anda bisa menelpon dari sekarang. Kali ini sudah bergabung secara daring dokter spesialis kebidanan dan kandungan Dr. Nikomang Yeni Danasari. Langsung saja kita sapa Dr. Nikomang. Selamat pagi, Dok. Hai, selamat pagi Mas Timothy. Sehat ya, Dok? Alhamdulillah sehat, terima kasih. Oke, Dok, kita langsung saja menjawab pertanyaan dari pemirsa kita yang mengirimkan melalui Instagram. Yang pertama dari @y.amanda _syaputri. Nah, Dok, saya mau tanya soal kondisi kesehatan yang sedang saya alami. Apa mioma uteri yang membuat wanita mandul atau mioma uteri yang disebabkan oleh kemandulan? Oke. Ya kita tahu dulu ya apa itu myoma uteri. Jadi myoma uteri itu adalah tumor jinak yang tumbuh di otot rahim ya. Dia bisa tumbuh di permukaan otot rahim, di tengah otot rahim maupun yang ke arah menjorok ke dalam dinding rahim gitu. Jadi yang menyebabkan kemandulan sendiri tergantung dari posisi dan besarnya rahim ya. Biasanya yang menyebabkan adanya sumbatan pada saluran indung telur itu juga menyebabkan adanya kesulitan sperma untuk menembus ke saluran indung telur kemudian bertemu di indung telur biasanya. Kemudian yang arahnya menuju ke dalam dinding rahim biasanya dia karena memang terjadi pendarahan banyak ya. Jadi tidak memungkinkan terjadinya implantasi atau nempelnya kantong kehamilan di dalam dinding rahim tersebut. Gitu. Itu yang menyebabkan kemandulan. Jadi tidak selalu begitu, Dok ya? Tidak selalu. Mungkin penyebab infertilitas atau sulit hamil pada mioma ini angkanya sekitar 2-10% aja. Gitu. Jadi tidak semua myoma bisa menyebabkan sulit hamil gitu ya. Oke, dan bisa diatasi dan seberapa sulit mengatasinya, Dok? Diatasinya tergantung dari ukuran dan lokasi biasanya. Kalau memang sangat mengganggu, terjadi perdarahan banyak, biasanya kita sarankan untuk dilakukan operasi gitu. Atau enggak mungkin dengan medikamentosa, dengan obat-obatan gitu. Jadi yang menghambat pertumbuhan si miom atau membuat si miom lebih shrinkage yang mengecil gitu. Oke, kita lanjutkan ke pertanyaan berikutnya, Dok, dari Indra Handayani. Beberapa hari ini saya sedang mengalami masalah pencernaan. Apakah normal bila ibu hamil mengalami masalah pencernaan, Dok? Oke. Masalah pencernaan pada ibu hamil itu hal yang biasa, terutama terjadinya sembelit ya, gitu. Biasanya karena hormon-hormon yang ada pada kehamilan tersebut menyebabkan semua entah otot-otot ataupun termasuk usus juga lebih tenang ya, tidak melakukan mobilitas atau pergerakan seperti biasanya. Nah ini tergantung dari gangguan pencernaannya seperti apa. Kalau jari seharusnya tidak ya, tapi kalau sembelit biasanya wajar pada ibu hamil. Oke, dan apakah berbeda pada bulan-bulan awal dan bulan-bulan akhir akan ada masa-masa yang lebih sering mengalami gangguan seperti ini? Betul, pada awal kehamilan biasanya memang karena hormon progesteron yang sangat tinggi, itu juga menyebabkan agak sulit buang air besar ya. Gitu. Harus diobati atau bagaimana, Dok? Enggak selalu diobati. Biasanya kita lebih menganjurkan banyak makan serat, kemudian banyak minum air putih gitu ya. Sangat jarang kita mengobati kecuali memang kalau memang sudah sampai berhari-hari, lebih dari 7-14 hari, apa boleh buat mungkin kita berikan obat-obat yang membantu mengencerkan saja kotorannya. Oke, berikutnya, Dok, dari Anggi PTR. Hai dokter, saya USG transvaginal dan dokter bilang masih penebalan dinding rahim. Yang mau saya tanyakan, biasanya berapa lama, Dok, proses penebalan dinding rahim sampai terlihat kantung janinnya? Oke, ya biasanya kalau awal-awal kehamilan ya, kantong kehamilan itu memang terlihatnya setelah usia sekitar 5-7 minggu gitu. Kalau kita datangnya terlalu cepat ya, begitu tes hasilnya positif, biasanya dia langsung buru-buru gitu ya, pengen tahu ke rumah sakit. Seringkali belum terlihat tuh di gambaran USG karena dia memang butuh waktu untuk perjalanan dari saluran telur ke rahim. Biasanya kita anjurkan untuk evaluasi 2 minggu lagi gitu, biar nggak terburu-buru ya. Memang perjalanannya sih membutuhkan waktu sekitar 2-5 hari. Tapi kayaknya kalau seminggu nanti nggak kelihatan lagi, ibunya jadi cemas. Jadi ini penting kita melihat kantong kehamilan pada tahap awal kehamilan karena untuk memastikan apakah kehamilannya di dalam atau di luar kandungan. Oke, dan kalau memang memakan waktu lebih lama, apakah lebih beresiko gitu, Dok? Seharusnya sih tidak, cuma kita harus pastikan bahwa dalam 2 minggu kemudian evaluasi apakah ini benar suatu kehamilan atau bukan, dan kemudian di mana letak kantong kehamilannya atau kantong gestasinya, itu harus dipastikan.
Oke, kita lanjutkan loh ke pertanyaan berikutnya dari @sharon_TA. Halo dok, saya hamil 9 bulan saat ini dan sedang batuk dan hidung tersumbat akibat terlalu banyak minum es. Nah, apakah aman bila ibu hamil meminum ini dexamethasone? Oke. Ya, pilek dan batuk pada ibu hamil itu memang sering banget terjadi ya, karena memang daya tahan tubuh ibu hamil kan memang lebih rendah dibandingkan saat tidak sedang hamil. Jadi batuk pilek biasa yang mungkin disebabkan hanya flu atau mungkin kayak tadi disebutkan alergi ya, banyak minum dingin atau apa. Biasanya kita tidak menganjurkan obat ya. Minum minuman yang hangat, misalnya air hangat, madu, jahe, peppermint. Itu juga bisa membantu gitu. Kecuali memang ada sumbatan yang sangat mengganggu. Konsumsi dexamethasone dikatakan masih dalam tahap aman apabila digunakan tidak dalam jangka waktu panjang. Tapi kalau memang tanpa resep dokter, biasanya harus lebih hati-hati ya, karena memang ada risiko-risiko pada ibu hamil dan menyusui, seperti terjadinya hipotiroidism ya, kemudian terjadinya pertumbuhan janin yang terhambat gitu. Nah itu harus hati-hati aja. Dan semua obat itu harus dikomunikasikan begitu ya dok dengan dokternya. Betul. Ya? Betul, karena dexamethasone sendiri pada kehamilan biasanya kita gunakan pada untuk pematangan paru pada bayi-bayi yang kemungkinan ada lahir prematur gitu. Jadi ini masih kontroversi, cuma memang harus dikonsultasikan dengan dokter aja gitu ya, dalam penggunaan obat-obatan selama hamil dan menyusui. Oke, terakhir dok ada dari Instagram juga @kaila_prameswara. Dok, saya sedang hamil usia kandungan 7 bulan. Sekarang saya sedang flu plus batuk. Bolehkah saya mengkonsumsi lemon atau jeruk nipis plus kecap sebagai usaha untuk meredakan batuk? Atau apakah ada yang dianjurkan untuk ibu hamil yang sedang flu batuk? Oke, ya memang itu tadi ya. Kembali kita bilang bahwa ibu hamil gampang banget kena batuk pilek. Boleh aja sih minum minuman itu obat tradisional ya. Saya rasa itu cukup aman. Kalau memang dipercaya bisa menyembuhkan silakan. Tapi kalau misalnya terjadi dahak, kemudian mulai berwarna, ya sebaiknya ke dokter. Mungkin apakah perlu penggunaan antibiotik atau mungkin yang sangat dahak terlalu kental kan itu menghambat untuk terjadinya proses pernafasan. Biasanya harus dikonsultasikan dulu dengan dokter apakah perlu diminum obat-obat untuk menahan batuk atau pengejar dahak biasanya. Nah, mungkin ini soal keasamannya mungkin ya yang ditanyakan oleh tadi pengirim pertanyaan itu tidak ada masalah ya. Takutnya juga menimbulkan gangguan pada perut atau ketidaknyamanan begitu dok? Iya, kalau misalnya pada trimester 2, 3 seharusnya tidak ada mual, muntah gitu mungkin akan lebih aman. Cuma ya hati-hati aja, memang ada orang yang sangat hipersensitif ya pada acid ya atau pada citrus, apapun itu mau lemon, jeruk, mandarin. Ya golongan citrus itu memang hati-hati. Ada orang-orang tertentu bahkan justru alergi. Jadi harus dipastikan dulu bahwa semuanya aman. Oke, secara umum tidak ada masalah begitu. Tapi memang ada secara umum kondisi pribadi atau kondisi badan yang berbeda-beda begitu ya dok ya? Betul sekali Mas. Oke, baik dok, kita akan kembali lagi dan menjawab telepon. Tapi kita akan jeda sebentar. Anda bisa mulai menghubungi kami dari sekarang di 021-5366-0500. Dan dokter nanti akan menjawab seputar pertanyaan Anda seputar isu kandungan. Kita akan jawab sesaat lagi.